Ty, jak było na tych kaczkach, jakbyście byli No na miałeś iść. No ja wtedy nie mogę, w ogóle nikt go odejmie, jak Rożek był, że mi na kaczkach styknie. Za psa drugi raz już nie by narobił. Wszystko musi umieć. Ale za psa... Ale młody myśliwy zawsze musi za psa robić. Byście mnie tak chcieli zrobić w każdym momencie, nie? To jak było na kaczkach, no. No jak było? Zbiórka jak zwykle, Rzeczywiście tam coś... na stanowiska. No jak? Georg jak to zwykle, no 2 patrony. Nie patrzymy, ale flaszka miał. Ty, ani Tego nie nie gody, wiem, no. tak chyba nie miał. Plaskówka. Nie, Nie. ale już nie pamiętam, czy mu ją wzięli, czy nie, ale Ale nie, ja wiem, że on nie pozwolił. No i tak jakoś to... Ale gdzie kaczki się strzelił? Nie chcę te piękne kaczki, bo ja tego nie jem, tego pierza z tego, za dużo pierza. ale ci tam by byli przygoda. Co wam się stało? Ginter to normalnie ukiełznął, wiesz, i lufami ciulnął, raczej wodnął do onego, do gliny. Po wierzchu opucował flinta, a w środku nie. I co, przyszło No i do... strzelał. Tak. Byś widział, Tą jak to gliną taki- jak to wszystko pyrskło, Ja, co mu się rozerwało. Lufy mu rozerwało. Przestój. Ja, No, Zawsze trzeba patrzeć do lufów, czy są czyste. Przed strzelaniem. Widzisz, to tak, no widzisz, takie coś Nie bez zostało cufal, pół wyciora, albo jakiś śnieg, albo jakieś coś. bez cufal. Koszty większe. No. Nic, ty masz auto kaj. Ja mu przy leśnicówce auto, także ty już teraz... No to teraz dasz bór, to już Dasz nic bór, tego teraz Ucz się, już tak. ucz się dalej. Dasz bór, a wy ty ucz żeście, się, a bo nauka No potęgą, nie? niestety, wiesz jak to było, ucz się, bo nauka to potęgi klucz, a jak będziesz miał dużo kluczy, to zostaniesz woźnym po tym. To dasz bór.